Posledni raz sym był w juliju 1944 doma. Moja sotra běše so před měsacami narodźiła, naše poslednje dźěćo. A to dósta hišće dowol. A moja mać jemu praješe, njemóžeš so ty, hdyž ty přez Wien jědźeš, tam něhdźe zhubić. Praješe, to je hišće přezahe. Ja dyrbju do tuteje hele jěć. Wón wědźeše, što jeho wočakuje.